Ӗмӗтне пурнӑҫласа скульптор ӑсталӑхне алла илеҫҫӗ. Тӑмран тата йывӑҫран тӗрлӗ кӳлепе, сюжетлӑ композицисем калӑплаҫҫӗ. Халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче педуниверситетри ятарлӑ курсра пултарулӑхне туптакансен ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Ҫак ӗҫсене нумай пулмасть анчах скульптор ӑсталӑхне алла илнӗ маҫтӑрсем тунӑ. Пурте вӗсем Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ӳнерпе музыка факультетӗнче йӗркеленӗ скульпторсен курсне ҫӳренӗ. Хӑшӗ-пӗри паян та унтах. Ҫав курссенче пирӗн малтан пӗр ҫичӗ-сакӑр ҫын вӗренетчӗ. Унтан тата нумайланса пычӗҫ. Хӑш-пӗрисене килӗшнипе вӗсем вара иккӗмӗш ҫула килменччӗ вӗренме. Унтан виҫҫӗмӗш ҫул, тӑваттӑмӗш ҫул, вот кӑҫал ӗнтӗ пиллӗкмӗш ҫул унта вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ ҫак курава ирттерес терӗмӗр вӗсен ӗҫӗсемпе. Скульпторсен курсне программа тӑрӑх ҫитмӗл сехете пайланӑ. Студентсем ытларах кану кунӗсенче пухӑнаҫҫӗ. Занятисем вӑтамран икӗ уйӑх ҫурӑна тӑсӑлаҫҫӗ. Скульптура ӑсталӑхӗпе хӗрсе кайнӑскерсене ҫак тапхӑр малалла вӗренсе ӳнер анинче тухӑҫлӑрах ӗҫлеме хистет. Василий Ананьевич пурне те ҫакӑн пек пуҫтарать те, вара эпир пӗр пысӑк туслӑ ҫемье пек пурте ҫак унӑн мастерскойӗнче тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Кашни хӑйӗн ӗҫӗ курс пӗтерсессӗн те эпир хутшӑнсах тӑратпӑр, уйрӑлса каяймастпӑр. Тепӗр ҫул татах ҫак курса килме калаҫса татӑлатпӑр. Питӗ килӗшет пире ҫакӑнта ӗҫлеме. Тепре хӑҫан пуҫланать? Хӑҫан пуҫланать тесе ыйтса тӑраҫҫӗ пӗр-пӗринчен. Унтан вообще вот ҫапла пирӗн унта группа пур. Унта та эпир пӗрмаях пӗр-пӗринпе хутшӑнсах тӑратпӑр. Кашни хӑйне ҫынсемпе делиться тӑраҫҫӗ. Ятарлӑ курса ҫӳрекенсене Василий Ананьевич тӗплӗ программӑпа вӗрентет. Ӑсталӑха мастерскойӗнче туптанисӗр пуҫне уҫӑ сывлӑша та тухса ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Калӑпӑр, ҫак кӳлепене ура айӗнче такӑнтарса выртакан йывӑҫран касса кӑларнӑ. Унӑн хурӑмне ҫут ҫанталӑк хӑех палӑртнӑ теҫҫӗ скульпторсем. Илеме курма ҫеҫ пӗлмелле. Кунта эпӗ ӗнтӗ вӗсене кӑтартап мӗнле пропорцисем илмелле, мӗнле формисене тумаллине, тӑна анатоми те вӗрентетпӗр. Куравра 13 авторӑн 30 ӗҫне тӑратнӑ. Вӑл йышра ытларах бюстсем. Ҫавӑн пекех чӑваш мифологийӗнчи сӑнарсемпе мухтавлӑ ентешсене халалланӑ скульптурӑсем пур. Ҫак композици вара куракана шухӑша ярать. Унта Донбасра националистсене хирӗҫ Совет Союзӗн ялавне ҫӗклесе тухнӑ ват хӗрарӑм сӑнарланнӑ. Ӑна Александр Невский тата ытти Руҫ паттӑрӗсем хӳтӗлеҫҫӗ. Кӳлепесене тепӗр курав илем хушать. Залсенче Вагиз Камалетдинов ӳнерҫӗн ҫӗр ытла сӑрӑллӑ ӳкерчӗкӗпе паллашма пулать. Чӑваш Республикинчи ӳкернӗшсем тата тӑван Комсомольски районӗнче ӳкернӗшсем тата Крымра, Тутарстанра, ҫакӑн пекех Европӑра ӳкернӗшсем кунта нумай. Скульпторсен куравӗ Туслӑх ҫуртӗнче чӳк уйӑхӗн 27-мӗшчен ӗҫлет. Кӑмӑл тӑвакан унпа тӳлевсӗрех паллашма пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.